Country people, una welcome to Totori News, where una go fit get all the latest news wey dey shele for we Nigeria, Africa and the rest of the world. Make una press the subscribe button and the bell wey dey waka near am for more Totori News. Una welcome. This one na 1 minute tori for inside Totori News. For EndSARS matter, four police stations, Ajeromi Ifelodun Local Government Secretariat don burn down for inside Lagos. We hear say armed thugs comot for government vehicles come dey attack EndSARS protesters. For Lekki shootings, EndSARS protesters dem don rush dem go Lagos Hospital for those of them wey get injury. Still on EndSARS matter, Governor Obaseki of Edo State don meet security chiefs and warn violators of curfew. Governor Lalong, we don hear say e don declare 24-hour curfew for Plateau State. Still inside EndSARS matter, Oyetola don impose e own 24-hour curfew for Osun State. House of Representatives don summon CBN over alleged clampdown on 5,000 accounts. Still on EndSARS matter, ask your children to represent Nigeria in coming games. This one na John Ogu dey tell politicians. And for inside sports story, we come hear say it's time for change in Nigeria. This one na Anthony Joshua talk am. Na so we see am o on top today 1 minute amebo. Make una no forget to press the subscribe button and the bell wey dey waka near am. Until we come una way next time, una well done.